bak sini Bipul de Permau tonggo atap sini blok komite ni working president Daras Kumar tonggo vice president sini borong gunang Selim Babusong tei kebangma bisini ni oro chairman rok thai sokaijak tei oro sini thaiman jajak TWF ni sini borong gunang juk songno belai belai keno hambai mario tei tini oro join khlainai bubagrani logio himnai hini video nubun ka home minister nungai sini bubagra bai borong asum laika kebangma offer nika je tiprasa rokno edisio direct funding rangrinai edisio university ni khomotarinai edisi amsaino tebo rangrinai omahai kebang sungno normo sukuti rangrinai abang baka जों दिप्रासारनाव दंखारिनाया जों 2008